Eccoci qua, carissimo zio Zinetto. Ca al è ancjemò in maniis curtis, ma al è frescot, eh, o eri cu le siore al fûc, piât al fûc, li, mi pâr. Tornât a piâ le stufe in pellets. In pellets? Ah. Vevi finît i sacs là ta la Bricofer. Ah, sì, sì, avanti, avanti, quindi bon presit, bon presit, cinc sacs, parcè che ca mi sembre mê di jessi a Fevrâr. Sì, sì, sì. No, jo invezit o sin a Mai. Noi invece o sin a Mai. No, jo, ecco, quindi... Bene, quindi allora, risultato, risultato azzeccatissimo, 1-1. Ecco, piccola parentesi, c'è stato un problema con i social network, no? Che su Facebook praticamente ducj i canâi dulà che a ven appunto trasmetût. No, no. Cognòs Canale Ledra, sì, no, no, no son stâts regjistrâts, dunque li no à viodût il risultât, ma... Lui, cioè, alore, sì, un moment, parcè che jo, cioè, lui al à dit che le regjistrazion, le regjistrazion, le consuetudini, esattamente, del 1-1 de setemane passade, sì, no à viodût nissun. Ma Dio. No, cualchidun, insome, ma ce che al displâs di plui al è che al jere induvinât, insome, 1-1. Alore azecât. Azzeccato 1-1 per l'Udinese. Alore azechìn, azechìn 1-1 per l'Udinese, visto che o vin zuiât in cjase. E alore, jo zuìn cun cui? Domenica andiamo a Crotone. Crotone, o sin cuasi ai sgoccioli. Andiamo o vieni? Andiamo a Crotone. Crotone, Crotone in Calabria, sì, sì. Preparato. Che rischia la retrocessione. E che e je une partide, sicome l'Udinese e je abituade a dâ une man a ducj. Sigûr, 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 sì. Poi va ben, sì, scusait, sì, però mi ven nervôs. Sì, sì. Parcè che, ecco, parcè che no, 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 jo din, insome, simpri, no? Resuscitìn ancje. E alore jo dico... Sì. 1-1. 1-1 ancje chê domenie chi. Sì. Anìn indevant 1-1. 1-1, un bel pareggio. Sempre per il pareggio. Sì, anche perché dopo, insomma, sì. Dôs partidis, pronti, ecco, sì, sì, zio, sì, pronto? Al è tornât normâl. Sì, viodût, viodût, viodût. Sì, parcè che al è azecât. Ah, lui cuant che al è, dipent cemût che al è. Parcè che se, par esempli, Crotone, se al è un casin. Sì, se ves di lâ mâl, che al è. Si zire di bessôl. Bon, di bon che o vin ancjemò dôs partidis. Sot chê robe sot, sì, sì, invece no si zire. Di bon che o vin ancjemò dôs partidis, comunque, bon. Avviso ancora che mi hanno detto i ragazzi che hanno chiuso lì, che dai Warriors, Baroni, che hanno, organizzano il 24 maggio. Sicuro, sicuro. Giovanni da Udine. Giovanni, però io sarò anche il 19 maggio al teatro. Ancjemò. A vedere, a vedere, a vedere, a vedere. Viodi? Sì. Al è un bellissimo spettacolo di musiche blues pai fruts, sì, fâs dute musiche blues, sì, bellissime ancje li par une associazion, la fibrosi cistica. Sicuro, bene, bene. Malattia brutta. Bene. E lì c'è questa organizzazione. Sì. L'ingresso mi pare 15 euro, sono 80 biglietti, sono là, parcè che al è un bel spettacolo. Bene. Che è venerdì 19 maggio. Ok, va ben. 24. Ricapitolando, venerdì 19, 24 là, 1-1 par Udin, le massime di chê setemane chi, Avrîl e Mai, Avrîl e Mai. Si mûf il cai. Si mûf il cai. Ecco, quindi jo no sai ce che al vûl dî par cualchidun il cai. Sì, va ben. Con questa bellissima immagine. Sì. Insome. Une robe vergognosissime, come che al dîs chel zovin. Appuntamento a... Ma lui va di al 24 al teatro. O varès, viodìn se, sì, se no mi, sì, parcè che jo se o rivarès, sì, magari se o viodìn là bevi un tai. Va ben, sì, ancje dopo. Però al ven tart, no lu sai. Beh, viodìn, dai, viodìn, viodìn, viodìn. Ma si cjoli lui. Sì, magari, magari, sì. Ma magari si metìn d'acordo. Si metìn d'acordo, dai. Sicuro. Mandi a ducj, ciao, ciao, ciao.